Hakolo borok norok nangkhai twlang phai mano. Hwnkhe laiphang hakolo borok hwnkhe tei swtwi. Ani subscriber rok borok jotono hwnkhe waha ni kunai di ekdom fresh fresh ati phano dam kom tini bwsa 300 pu ekdom pai pai to hwnkhe manma pailai sinai chwng mo mo pailainai hwnkhe yango naidi bini o jaga tei kaham kaham ani no hwnkhe ban class friend bo classmate bo bondhu bo jotono bo tabuk mane bwswlwi to. Hwnkhe mokhai to nail polish hwnkhe kakra makra athuk mathuk jotono tongmani o jaga. Good morning jotono phung kaham lamsogo tini ni kwtal vlog tini hwnkhe wngnai North East Tripura Khowai district ni Tulasikor market explore bazar nokno details phunuknai tini tamni hwnkhe close de nok nai tongno o jaga chwng tam tam khailainai hwnkhe tabuk tabuk 60 taka tabuk 60 taka tabuk 60 taka 60 taka. Hakolo borok norok nangkhai twlang phai mano hwnkhe bini thaka bo. Mane totally actually haswkni joto mwkhwtwng jotono manthogo o jaga. Laiphang hakolo borok hwnkhe tei swtwi gandrwi moso kwthang tei tam tam rok jotono mano hwnkhe muiphrai bwlai ego Firoz paitogo bo paikha hwnkhe nwng ani gora phalma kasa re ani jamra ani jamra ego phala tongmani kaisa mani phalma ego. Hwnkhe bono phaldi hinwi rijak, daityo rijak. Hwnkhe naidi, je painai, je nuk tongnai, North East Tripura ni Tulasikor bazar phaiwi norok o jaga paiphai mano. Hwnkhe go langa rok norok kebo nangkha khe o jaga prai somoi no mano, kotor bo mano, chikon mano. Mo hwnkhe langa chikon jat, bwswk malik sabo mo? Saboni? Obo kaisa 200 po, hwnkhe ang joto langya, swngnaima kok se. Hwnkhe belai naithok langa. Naidi nokno ang hao tongdi phunukgwna. Mo khai chikon, hwnkhe mo khai kisa kotor. Hwnkhe tei mon lai kotor hor kwlai je tongo. Hwnkhe yango tongo jotono. Mo hwnkhe hukni ekdom organic, kuno sar sara, ekdom pure mwkhwtwng jotono. Oro hwnkhe, wathwi muya, laiphang haswkni hukni, hwnkhe jami, hwnkhe tak jami paisi laigra nai, bwswk jami, ano rohor diba, chaita, pasta rw riya diba, bai, mo bai ni aro mang nang jami pai paio. Hwnkhe aswk kotor kotor ya, chikon chikon nai rwdi. Yango hwnkhe paikari bazar, jotono mano wngkha. Nini wansa bazar ni alu, phantok, moso jotono. Hwnkhe chwng nailainai pura mangso bazar, tini pura Tulasikor bazar ek. Hwnkhe mo hwnkhe mami hangra. Hwnkhe norok kebo nang tongkha khe iko naidi. Obo mane pure organic, mane hukni. Norok kebo nang tongkha khe phai khe Tulasikor bazar. North East ni sara Tripura o pahari bazar. Bo wngkha haching bwlai, tei norok haching bwlai rogo. Bo pura mane jotono rijak, kwthang manwi bo manthok. Mwkhwrai tabuk ego pura pure mwkhwrai, dam samung yong phar tongo. Yong phar tongo. Bo khe paikari bazar, tei khusra bazar khe bo tei bo paiya, tei dam no phalta. Tei yang tei bola rok, Oro hwnkhe manthogo, obo Gonganagar ni athukran dego dada nel khe paitlang kha. Mo 120 taka so, 120 taka da, 130 taka so. Bo khe master ba bo khe paitlang kha. Hwnkhe chwng khe paimiya mo, hwnkhe khamkha rok iko tongo. Mami hangarni mairung rok tei Gondasora ni sikamuk rok. Guria mairung se mankha. Guria mairung. Oro hwnkhe supplier, mo hwnkhe Wansabarini Thapadia, hwnkhe mo khe hukni abo khamka kotor. Hwnkhe tei praino hukni jotono mix o jaga. Chini mo Tulasikor bazar ekdom naidi, amtwi kheno wngo. Yang o Thapadia mano. Oro hwnkhe mangso bazar, oro hai kheno start, wahan, tohan, puhan. Hwnkhe hinlai tongkha 300, 300 po. Hwnkhe tini onek dam kom wngna. Hwnkhe ani subscriber rok borok jotono hwnkhe waha ni kunai di, ekdom fresh fresh, ati phano dam kom. Tini bwsa 300 po. Hwnkhe bono video clear wngya tamni hwnkhe yango. Hwnkhe yango boiko kaka. Dam kom. 300 taka tini wahan dam. Yango hwnkhe pun bahan. Hwnkhe wahan chana motomo ekdom naithok naithok. Hwnkhe bo bwsa phal semiya. 13. Chwla bo kaham, wahan bo khe dam, dam bisi. Ati de, sengkar se achai kota se, sengkar achai kota. Norok bini sengkar yang khe to nukya, norok comment khe sadi, sengkar de achai khe achaiya. Hwnkhe bono kaina bagwi taklai bwrwi ma nai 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 salai di. Omo dasi rong jo taklai ko. Pure mane kharchi hai, oma bahan chana hwnkhe phaimano jaga. Hwnkhe mo bwdai 700 rok na na. 600. 600 po hwnkhe tini chwng bo chalai nai nai. Hwnkhe oro hai tester nai, wak kata kuti. Bwswk phal? 300. Bahan bo 300, muti bo 300, bwdai wngna nango. Bini bo kaham jat po, waisa 300 po. Hwnkhe chwng tak hablai nai Berma bazar. Yang hwnkhe Tulasikor Berma bazar, naidi, yang o busu kotorma, mane varieties akan mano naidi, oro hwnkhe start khaidi, mane bibhinno rokom akan mano, tumung nang khai khai, naidi, berma, teles, mo bino 100 taka thok. Naidi, akran chwng bung maya, mwtwi hai akran, hwnkhe mo khe loti akran, mo hwnkhe rak khakjak, hwnkhe tei kuma akran, loti akran chikonjak, tam tam mane varieties akran tongo o jaga, berma tongo kwbangma, phai phai phaidi, mo yongni dukan no, chini Tulasikorni prosiddo bikreta ekdom pure, mane dirgo bohut bosor dhori bo o jaga akran berma bebsayi khai tongkha, teibo tongo amtwi hai, hwnkhe yango phunuknai chwng. Mo hwnkhe beda akran nok si, beda ya nok tam sai comment khe sadi. Hwnkhe mo khai Khowai Chebrini wholesaler Mister Sojol Tripura. Ehe, Nomo Sudro. Kitabi, kotha kotha kosna de kichu koina. Busy ni? O customer busy, to sare busy. Yango khai chini nana no bo phalo, hwnkhe bo khai Chebrini. Hwnkhe mo akran berma bini oro bo manthogo. Hwnkhe norok phaidi, naiphidi. Iko teles tongo. Hwnkhe mo khe puthi, tei mo khe thasing naima jat mo, abono post khe jat. Mo jat ani dabrani bahanajwk. Bwrwi de hamnai beke bo tani ko nasik. Hwnkhe bo phalo. Yango hwnkhe chini mama bini dogan bo dirgo bohut bosor dhore Tulasikoro business khai tongo o jaga. Hwnkhe akran naidi bini berai quality. Quality khe tei sana kok kwrwi akran som gwnang, naidi bini oro phai nuk phaikha phuru. Ekdom pai pai to hwnkhe manma pailai sinai chwng mo, mo pailainai. Hwnkhe yango naidi bini o jaga tei kaham kaham phai nuk phaikha bwswk phalma omo. Mo? 300 gram 100. Hwnkhe 100 gram 30 taka maya. Hwnkhe 30 taka ni rohordi. Mo paiya muchung ya hwnkhe ang mo kuphur ni paitlang sinai kha. Hwnkhe paitlang sinai kaham hwnwi. Hwnkhe borok hwnkhe local ekdom Tulasikorni thajing phunukma kaisa hwnkhe tei bwrwi o nana khoroksa o jagani borok ekdom pure bebsayi. Mane uat bar bazar bar protik din tongo. Mo akran kaham hwnwi 30 taka so, ang bo 100 gram twlangkha, bisi paimiya, karon hwnkhe chini thani rang kwrwi tabuk. Norok support khaikhe tarpore se rang mannai, tarpore kwbang kwbang paikha. Bera paikha 100 gram, tarpore takhai se o jaga manwi ni dam khe jachai khe. Hwnkhe mo hwnkhe gongya samtai kebo tumung nukya tongwi naidi, phaidi gana. Gongya samtai hino mono, mo bwswk dam, mo 100 taka, ekdom pure, organic. Hwnkhe mo hwnkhe bwdai aloni. Naidi, mo bwswk 150 taka tongo tabuk chini kwpalo to juti eko, bobishoto juti nai, agir o chakha tak chai liya. chalainai, 150 taka so ekdom pure, bo kaham no. Hwnkhe supplier Mister Sojol Namasudra. Ani slai okra chini parani no, hwnkhe bo ani class friend bo, classmate bo, bondhu bo, jotono bo tabuk. Mane bwswk highest quality ni manwi tongo o jaga. Norok bini dogan mane o jaga bo twi khaio, main dogan khe bwskango, bwstai dogan o bwskango, hwnkhe norokno next time rogo phunuk lainai. Hwnkhe mo hwnkhe kaki chini parani no, ang se Tulasikhor borok hwnkhe tani parani mamang nai, Tulasikhor ni, bini o jaga mano ladies quality jotono. Hwnkhe tini Tulasikhor mo hwnkhe bachwi bo khoroksa mane tamni hinai protistito no, tamni hwnkha khe bwsai khoroksa employee, dophano logi rinani bagwi joto Tiprasarokno norok ha siwi muti hai bwrwi rok hai khe bwsai chakri khaijak tei logi rikha khe belai khe chanai bero masa paidrok phano sahajyo khai tongo, kosto khlaiwi bini dogani kaiyo melai maya bo na. Yang o chini madam iko ex. Bo khe laijago. Hwnkhe mo batwi no bwsai chakri khaio. Abo bwsaino help khlaio, tamkhe retire, tak chakri kwrwi kha. Abo tak bwsaino phungle, bwsai u yango thangjak, ulo phunglai jona. Yango mo joto Tulasikhor ni no, Tulasikhor ni borok mang. Yango bo iko Samol bai. Bo borok bori laio dogan. Yango kaki. O jaga hwnkhe naidi, motamuti jotono quality ladies ni mangno bango. Nokno bwrwi ni mangno hwnna. Hwnkhe norok pai pai phidi. O jaga bwrwi ni item, jerokom romdi mo kurti, plazo, mane obo ri kutung rok kwbangma manthogo o jaga. Hwnkhe chini mo North East Tripura Khowai district ni under o belai khe bazar kotor Tripura, Tripura ni Hong Kong bazar pho, chini Amar bai side o phai do. Chini mono khe Hong Kong bazar hino do. Bini oro bo pura ladies quality. Kaham kaham. Ladies item manai. Ladies item tei gents ni, gents ni to kwrwi. Joto ladies na. Ladies item, gents tongo 10-12 bosor jora tei chwla bwsa. Chwla bwsa. Hwnkhe bebsa rok kaham cholo na? Bebsa iko ta, pujani jora ba. Hwnkhe norok kebo Khowai district ni under o Tulasikhor bazar, Pahari bazar nukya kho wngkha khe. Hong Kong bazar. Pahari ni bwswk kotor Tulasikhor nok tini mo video nugwi no sai mannai. Chini mwkhwtwng thaikwthwng mane organic je hukni mwkhwtwng. Moso, gandrwi jotono. Abo naitwi chini ri bazar o bono kisa guri naiya konwi. Jerokom ni showroom o paina thangkha khe, mono kahai kari phunukgana. Showroom ni quality dam teisa alada. Kintu o jaga mo showroom ni nokor phaikha khe or teisa alada. Dam kom bai mano norok phai, phai bai. Hwnkhe iko yango tabuk chwng chini Amar Babu bai salai nai gana. Bwswk phalmano mo kaham no, mo tei rignai borok. Rignai borok tat ni. Tat bai takjak. Hwnkhe phai bai bai Durga Puja bwskang phai tongkha. Chwng nai naite naite berma paiya hima hima dui bwswk ma paikha. Ar kisa, ar kisa khai. Kisa chini mono khai Tulasikhor ni Hong Kong bazar hinjago do. Mo ubo romwi jotono. Bono chwngno chari di. Hwnkhe dirgo bohut bosor dhori mane chwng achaini swkang phai tongmano. 41 bosor. Mane ang achaimani 1 bosor pore bini business khe, ang tabuk 42 years choli tongo. Bo ang achaimani 1 bosor swkang bini business. Tabuk hwnkhe ani khe dabrano. Hwnkhe bithi manwi rok chana rok tabuk sakha. Bik chari hola po. Hwnkhe hore. Chwng o jagani bik jono kosa chalai thalainai. Hwnkhe thanai chwng yang bwskango. Aboni pore chini tini Tulasikhor, sorry, North East Tripura Khowai district ni je Tulasikhor market explore orono close wngmani bisi thang tongkha. Gai, tei bwrwi bwrwi yang bagwi tak de, kaina bagwi bwrwi maha nango, kubu kubui no nango, hwnkhe norok tei bwrwi kaina bagwi bwrwi masa kubui nango, hwnkhe naidi, bono kaina taklai, hwnkhe mo pailai gana. Ladies part. Mo khai bwrwi rokni kam mamang no o jaga matiya rok city gold rokni. Bo mano. 60 taka rok jora phalpo, dam kom no, hwnkhe phai de bidi. Oro hwnkhe yango. Yango hwnkhe jotono. Nokbali tam tam rok, to saiya tam tam rok tongmaio. Hwnkhe jotono wngko bwrwi rokni purse mamang no o jaga jotono naidi. Nini mo hwnkhe lipstick na, hwnkhe mo khe to nail polish, hwnkhe kakra makra athuk mathuk jotono tongmai o jaga. Hwnkhe iko bwrwi rokni phuljaknai rok tam tam rok. Omo rangchak ni da? Belai. City Gold. Hwnkhe oro hoite start. Hwnkhe Tulasikhor tinini bazar, North East Tripura, Khowai district ni Tulasikhor market explore, tini o jaga no, mwthar jaga jotono hambai, malainai next video o.